ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯤꯇꯩ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯏꯕꯣꯛ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯅꯕ, ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ, ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ, ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯛꯂꯥꯏꯍꯧꯕꯤ, ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯕꯤ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯆꯥꯕꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ, ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ, ꯃꯆꯥ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯋꯥ ꯍꯩꯔꯥ ꯏꯆꯥꯒꯩꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯄꯝꯂꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ, ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯐꯩꯗꯣ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ?" "ꯍꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯔꯕꯣ?" "ꯑꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯔꯒꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯒꯁꯨ ꯀꯣꯏꯅꯩꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" "ꯑꯣ, ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯊꯔꯦꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦꯕ." "ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯑꯥꯗ, ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯇꯨꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯦꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ? ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯆꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯋꯥꯅ ꯍꯨꯟꯆꯦꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯋꯥ ꯌꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯨ, ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤ ꯅꯪ." "ꯑꯣ, ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯤ ꯆꯦꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯀꯣ, ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ? ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯉꯦ, ꯃꯤꯠꯀꯥꯁꯦ ꯇꯟꯗꯟ ꯄꯥꯏꯔꯦ." ꯆꯥꯛꯂꯥꯏꯍꯧꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛꯂꯥꯏꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯎ ꯑꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯇꯨꯝ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯊꯤ ꯀꯣꯝꯊꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯎꯖꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯇꯨꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯗꯣꯏꯔꯣ ꯑꯩꯕꯣ? ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏꯍꯦ, ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯩ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤ, ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯗ ꯑꯩ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯨꯟ, ꯈꯔ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄ, ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯥꯕꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥই ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯥꯏꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯍꯤꯍꯤ, ꯑꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯆꯥꯔꯒꯦꯗ, ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯕꯣ꯫ ꯍꯤ, ꯍꯥꯎꯏꯍꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯁꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯅꯣꯅꯦ? ꯍꯥꯎꯏꯍꯦ, ꯈꯨꯠꯇꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯛꯍꯜꯂꯣꯏ, ꯂꯣꯏ ꯂꯦꯛꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯏ, ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦꯗꯣ." ꯆꯥꯛꯂꯥꯏꯍꯧꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Mikap kharadi nungaina tumluraba matung momon nokna wakhal khara tana mikap thoklaklammi. Is aidi phasana tumtharuredana pukpu thana charapadi petki hekta tumningi duni. Kaino ngasidi aigi isado mabuk lami kaina kapaktini he. Hai karaida leikre aigi isade. Aduga karino aina charamliba pot asibo. Kaino kusisu I ngakta. Aduga tariba mayamsina karino. Ima sidi isage kusanine tari sidi. Manana mamasu sida leiredana. Aina hauna chari dudi aigi cha oredana. Magi bungo nungsiba. Namadi chaklai hauduna isa phauba hauna chathokredana. Phattabi mamado machagidamak yam kana kaplammi aduga makoksu bera lakpa horammi. Numit kayani hokre lansu loikre adu phattabidi chaklai hauba khuding chanaba phangnakraba khudingi angang pharaga charammi aduna phattabi nupidu hingchabi amagumna mapangan kanbe helammi khujning khoyasu sanglaga thorammi maya yamangsu chauba sangba helaklammi. Landi loikre aigi puki landi loi hodri. Aina chariba angangsi phanadi yamna eko. Chaningai si leiradi ai angangsi chaba toklage tawbaneba. Kasidagi angang chadaba ngambra yenglagi. Nungsibanida aigi ichadu pado. Asuk nungsikraba isa phawba charaga migi machana karigi charoidoino to'oi. Angang chaba suktok to'oye. Phattabi mafam chattuna afang chaba phangdragana angang chaba kaya tawrammi. Misingnasu phattabi ubada angaubini khanduna hainadaba hangoiba kaya tawrammi. Masinasu phattabigi hena asawba haibadu oirammi. Chahi kharagi matungda magi lebak singsu thabak kana sunaduna magi lebakpu chawkhatnabu hotnarammi. Nongmadi misingsu angang chaba mi leire haiba khangnaba haurakpadagi macha masusing seksinba haunaraklami. Phattabi u amagi makhada angang ama chaduna wakhal tawri. La loikiba chahi yamle magi lebak singsu semgot sagatnaduna ingtappa nungayai phaba haibado oinakreko. Aina charise angang mandreda chawba hendaba mida angang nina pharaga puraklabra khangde chabo thokna nungai khidre wakhal aphaba ngakda khangi tawbuse khanphamga khangdeba. Nupa ani labuktagi karai aduga phattabina leiriba udu tamna changlai. Nupa amana marup u makhongsida ngahakta potharusi wabana yadre. Hoi marup ado marupki harai kayadi sure phoiba kundi sure yamnaga phoiba ngamdeda. Phattabina kanano ai tamna mukla isina ngayhakta pothagi tawbase amuk potha loidoribra. As aibu chendoise tankredako chabase loiraga lake leite kamai tawne angang machetse phise yomsilage. Maro sibo nuparo nupiro aduga mani yomsilise angang makok malida asibo angang chaba midu oira chalo. Hi maro malibu masi aikhoi khud yoro idana masi phasi maro angang chaba mi leire lekai angang chaba mi leire. I angang chade he ai silagi he hoima khongse muk palleni urada. Is kamai tawni side chinbaga nangdrene chi yoradi phunaba tabani natradi ai soidan sirani changakano ai angang chaba mi nate haisini. Kanano nak aduga nangna yomlidu karino ha maya sisu I ngaktanine haide angaubine yomsilisina phi aduga yada I terisidi hojik tusinbada sokpani. Marup masi nupisi kainom itaw tawi mani yomli phise I tap tai masi hingchabi sumali soidana angang sabi oiramgani. Karino mabani na ngangnai sina ai sel haurage chengkidori marup. Nupa aniruna chongsilaga phai aduga phattabiduga phunarai. Hush sidi mapanga yamna kalini he
Ho angang chaba mi phare lekai mi chaba phare. Phattabina hai khwang daga kolakanu ne he sigi nu pasigi machin banse shakai geda yamna lawo pamadi chiban chegai hai gi marup se shiba tare he mami se khot ke masam si phoi ke mitu be ayo samphoi gano nupa dong na phuna ba yadro nupi dong na samphoi du bo ayo yana ga su amuk chikle ni tauri se si maya si da angang mokok si namsin ge masi angang mokok ni ne ore he di chiman se ga ire nupa madu kappe phatabina hi si yoradi chelhoragi labuk mayai si da samlaga mi mayam musula aba ada labuk mayai da samlaga sengkrese tanong ne moya ni sidi ingak tani ima angang mokok ni sidi angang sabi hanu bise hana mukta tanong mayam aigi chimba se narum yore wathok na yam kreda aigi tungda tanarak liba mising sidi moi sing sibu tabak amata leine da bazalo ai sibu tare khara kana jenge hanurak pasidi chen bayam na waida masiga song masida chongsin khrage he karom da mangkrage karom sengkre onthok haina mangida masidi turel khongnung lomda chenthakra bazala phangna bathi se aduga mai tharaga hatsimaya hoi asomna chalo noi khara aikoi somna khara lake kaino haisibo moina haisinadi aise hatati hatlage haibani ne kaino asigi habung sina nom sina masidaga loli jalo angang sabido leitum sina wait aibo si bataraba ko nupa amaduna leitum thajinba duda usek ama paithurai uje oire o uje naigi thawai kalaba ko phare mambangai ka abung chelagi angang sabi nupi hanubidu numit tabangai duna habunga duda tumina tasinduna leikre miyam duna turel khongnung labuk kaikada thireba suphanglamde adu phawbada thiba leplamde angang sabi nupidu hanubidu mamsilakpaga habungdagi tumina thoglai sumlakpada nupa ama ni singjang pairaga lai kamai tong ni sidi idi chiladi khankrani sidi nupa amana kaidore nang haladi phangdrabo dum phattabina amuk lakhidoini yumdagi thanga thauba mata lauruge tawbani angang chabi tubudi leirena kushi laurabani nupa ani duna ine mani singlo ine di lakanuda potharuro akoi pharurage karomdano kushi lauribo ine tu asomna langi sida la omaru singjang sina singkhaibagum pathabak to khairusi khoi maru aigi thangsina khut masada usayan magum yansi lao karino moyani na hosi haineraga singkrisiba yam ki haiba ai khara kana chelhorage da tien bagi wabane angang amuk chaning leida sai angang makok to kaade tahuraba chana khullaga chakhibana phadu cha laiba angang ka bayum ama thiraga angang oina charage thaina di chak lami kain hairamani hojikti angang oina lami haireni aise aigi punsi se lana duna namdana hingjabi haido hek oi halida ko khulla dagi nupa naha khaina angang sabi nupi phatabi hanubidu tanaba satkringaida phatabina khulla duda tumina changleklami mau amana mapan sumangda macha kapado themdra leirami napa su halakte angang makok sabi hingjabina chakrabra karino ibungo nangsu kapat o kaidaurage ima ware nangbu thembada karomdano angang kapise o asomdani ne asige angangse oina huralaga sarrageda mama yawine sidi kamai tawni to odai bungo nangbo ningaibo adumaina kanage angangna tawnage moi mapatusu hojik pawa halakteba aidi wareba chakpu thongkadra angang bu themgadra
ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄꯣꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒꯅꯦ ꯆꯪꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ, ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ, ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯥꯒꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯥꯕꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏꯁꯦ? ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯣ? ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯩꯅꯣ, ꯂꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩꯕꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯛꯈꯩ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯊꯅꯝꯃꯦꯅ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯊꯤꯔꯨꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯪ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯅꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛꯄꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯞꯃꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯊꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ, ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ, ꯅꯪ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯤ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ? ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯄꯝꯒꯦꯀꯣ, ꯏꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯦ ꯃꯅꯤ ꯁꯪꯂꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯅꯦ? ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯧꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯅꯦ ꯃꯅꯤ ꯁꯪꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯦꯅꯦ, ꯕꯣꯕꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯕꯗ? ꯁꯤ ꯌꯧꯔ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦꯍꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ, ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ, ꯃꯀꯣꯛ 10 ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯈꯨꯠ 5 ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯌꯨꯝꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯉꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯐꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦꯕ, ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯗꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦꯕ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯒꯣꯏ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯗꯧꯔꯕ ꯆꯠꯂꯅꯦ? ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯒꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯗ꯫
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ? ꯑꯣ, ꯑꯥꯗ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯅꯥꯎ ꯑꯃꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯎꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯎꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯤꯍꯤ, ꯑꯣ, ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯗꯅ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ. 3-4ꯃꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯌꯣꯜ 2-3 ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯋꯥꯏꯕ. ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯈꯔ ꯅꯛꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ. ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯟꯇꯛ ꯇꯥꯏ. ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯜꯂꯤ. ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯉꯥꯅꯨ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ. ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯀꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ. ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯩꯌꯣ, ꯏꯁ, ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ. ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗ ꯊꯨꯞꯇꯣꯏꯗꯣ. ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦꯗ. ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ? ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯦꯍꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ. ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯩꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯏ. ꯑꯍꯜꯗꯕꯨ ꯁꯥꯏꯕ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ 3 ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ 3ꯗꯨ ꯐꯥꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯅꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ. ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅꯅꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯏꯃꯥ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯍꯩꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ. ꯏꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯃꯥ." ꯍꯤꯍꯤ, ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥ 3ꯁꯦ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯇꯟꯖꯥꯁꯤ ꯆꯥꯔꯦꯗ. ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ. ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ. "ꯀꯨꯇꯨ ꯀꯨꯇꯨ ꯀꯨꯇꯨ." ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯁꯦ. ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯏꯁꯨꯁꯥ? "ꯑꯉꯥꯡꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯏꯕꯣ. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣ ꯑꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯇꯨꯁꯦ." "ꯅꯨꯡꯁꯤ? ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯏꯁꯨ 3ꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ." "ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣ, ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯀꯤꯌꯦ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ." "ꯀꯤꯅꯨꯍꯩ, ꯑꯕꯣꯛꯇꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯝꯂꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨ 3 ꯂꯧꯔꯨꯆꯣꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯊꯥꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯣ ꯑꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯇꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯇꯨꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦ." ꯑꯉꯥꯡ 3ꯗꯨꯅ, "ꯇꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ. ꯆꯔꯨꯗ ꯃꯟ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ." "ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯏꯁꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯎ. ꯍꯨꯏꯗꯣ ꯊꯅꯝꯂꯣꯗꯅ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ." "ꯑꯕꯣ, ꯄꯣꯔꯛꯀꯦ. ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯐꯥꯔ ꯆꯥꯈꯤꯅꯤꯌꯦ." "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ. ꯍꯨꯏꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ." "ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯝꯊꯤꯌꯦ." "ꯅꯝꯊꯤꯗꯕꯅꯤꯍꯦ, ꯑꯕꯣꯛ ꯄꯝꯒꯦ." ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯝꯊꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣ, ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕꯣ? ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯩ. ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ 3ꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯅꯛꯄ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫
Kainone, angang ahumsi puraga chingda kakrisibo. Ngasaigaidi bapu oidi. Chingda karisinadi apaba midi oiramoy. Angang phaba miga thoklabrane he. Mama mapasu labukta kumkiba oi. Ai amukta hairukhige he. Ahal aduna mama mapagi manak tamna chatuna paodo tamlami. Mama aduga mapaduga du labuktagi kana senkre. Mapadudi makota yompak amasu pairi. Moigi matungda thabak suba mi ataisu inaduna chenki. Phattabidudi chinyada wabuna potharami. Angang nupi macha anidudi phattabigi namthiba manamga wabaga na tumkre. Aibu sida adum chaba hawra sirane. Wabana yadri hakchangse. Nupi macha ni sina kona charaga nupa masase hana makokse chathu asira. Hoida charage makok si hana. Angang sabi phattabiduna nupa macha dudi makoktu makut aniduna tap launa pai aduga thangalaga maya achawbadu launa kathurai. Angang adu kibana kana kaplai. Nupi macha anidusu mamitsingduna kana kappi aduga mabungdu kana yaduna kappi. Moy ahumna kapagi mapholda chingkhongda mi mayam ama taduna chingtamna laukhongduna kanarakpadu ubada phattabidu angang makoktu umgi tawrambadagi phatlauna thadai. Karino karomdagi miyamno kamaina khangi chana moide haibu amuk chenba tarabra kamai tawni angang anisi yepage ahumdi ngamaroi adumna thalo asumna kushilo angang kapise karomduni yengu hana. Phattabidu angang anida kolaga chenki nupa masadudi kapaga lehawi. Miyamduna chingdu koisinkre aduga mapaduna masanupagi manaktamna sensilaktuna konkhatli. Bungo nachanupi anidudi hingjabi na puk kiye paba. Hingjabi karomna senki bungo. Asomda hingjabi na sagi tawi kiye. Asomda senki ai izanupi anidusu pukraba male. Mi singduna asomna koshilo asomna senki noi khara mathak ngamdai koshilo chinglan khibana hani. Hausikpu karaidagi hingjabino amuk laisibo. Amana amuk hui poradi hui thajilo. Amana amuk aigi sadan bahaiba hui amubidu yauri susu amubi su. Nangi amubi huidu oiradi yare to malemsida nangi huidu muk pang huidi leramoy. Angang amadi phange asida wantharaga leirami. Kari haiba kadaino abema Bemo masanupi amadi phattabina pubada waduna thadarami angang amadi machin menduna cheli. Ai kamai tawni masigi ngangsisu thanamlaga cheladi hingnise adu pamuine khoida puraga dum chelage. Is asomdasu mina koisingkreni sidi ai karomda cheni mina loina koisingkreni kamai tawni swai unasingina kupsilaga lotlageda angangsina sida losilage. Angang sabi phattabina angangdu mafam amada unawana na kupsindan lotli aduga masu unawana na kupsindan lotlami. Miyamaduna tiba yaba tiraba su phangkhidre. Angangi mapaduna he hingjabi nang kraida lege tumpaksina nangaksamdo kaklaga hatkini he ipema ipagi ipema kiri dang thokna Supak na kake kaina nang kadai da legi kaina kanana mo hainagi aibo sida lei kaina thokadra haibanida. Miyam aduna jingse lamai thador siro ha kari pukchil nege masigi nupasidi jingse mai tharadi haidi sida dum munbai wani ne. Mi singdu angang sabi phattabi adugi manakta yomsilaga leirami. Nupa amana nupi masadu soidana thengnaraklami. Nupa amana angang ni ne angang amadi sida leirehe unana kupsilaga ha karaida mabadu kauni he karaino ibema mitpangu ne he adudi hingsabi do unanaga kupsilaga lotpri yengu ne he mayam duna
mai mai yaunarakpa thangten utuk watupsingduna khot-khotuna thiba haurai. Fattabi kibana thak-thak nikpa haure. Mi amana, kaino, una mayamsina chongisina kiridaidi. Haidi, kamay tawni? Ay hawgatlaga chelageda. Ya! Mi singduna, hoy ma! Amana mo haidai. Hingjabi ni sidi. Halo, tano! Angangdugi mapaduna, hingjabi, nangda, yupaksina kaklaga, hatlage he. Aigi numit sureda naga sidi. Angangse tanamnaga chenjaramlabadi hingjaga thapani ko aise. Mapaduna tanaraga yompakna fattabidi yalammi adagi miyamdunasu yanwo thomuwo tawduna fattabidu tamthina hatoklami aduga fattabigi asiba hakchangdu khulleikaida puraktuna hingchabi hatle angang sabi hingchabi sire haiduna lauduna chatlammi. Asumna khul khudingi pausi sandokibana haujikti lebak sin matungna angang sabi hingchabi sire leitraiba khangnabadagi haujikti lebak adu ingtapna nungaina amuk pankhirami.